Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej ntsia seb, xyoo no yog niaj xyoo los tim neeg xyoo los yog leej twg xyoo cas, cov teb no zoo no xwb, yog nej nej puas ua. Teb no cov ob hnub ntawd kuv thaij rau nej tias muaj ib tug tswv nyob nram qab teb no tuaj muab hlawv ces kis ces kub tsis zoo na. Nws qhov uas nws hlawv kub tsis zoo ces qhov tim no, qhov nce toj tim no tab sis mas tus tswv no los yeej yog niag tswv teb no los yeej yog niag tim niag tswv teb no thiab cas lawv twb hlawv nws ces teb tsis kub los nws tseem, nws muaj lub siab lim hiam siab phem thiab lauj. Nws tseem tuaj muab sawv daws tej no hlawv kom txhob kub yam li nws tej thiab no thiab tiag. Tos luag tias neeg ua rau neeg siab phem tsis tshaj neeg no tiag tiag lauj. Luag muab nws cov tim no ua tsis kub ces nws tsis tos kom qhuav qhuav, luag tej li kom qhuav qhuav thiab tso, nws mam tuaj nws li hlawv tim tej no hlawv, mas sawv daws mam hlawv seb puas kub li cas ntxiv thiab. Nws txawm sis tuaj muab luag li hlawv kub ib yam li nws li thiab no mas neeg lub siab phem txuj kum txawv neeg tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Ib ntsia zoo na, ib ntsia cov teb no ces yog kuv ces kuv yeej tsis ua li os cov teb no na. Cia seb lawv puas tuaj ua xwb. Peb cov teb no peb hlawv ua teb dib pem no, tuaj muab hlawv no tas xwb no nej tsis ntsia seb. Yuav hlawv ces tsis hlawv tej hnub tshav ntuj nrig cua nplawm si no tsis hlawv. Qhov no nws hlawv puag thaum hmo huab pos niab ho ntuj mas twb yuav los nag lawm, nws cia tuaj muab hlawv es kub li no xwb. Ces nws teb nws tsis tuaj hlawv, tus cov tswv teb twb tsis tau toob kas hlawv nws cia tuaj muab hlawv. Lawv muab nws qhov tim no hlawv ces nws txim nws muaj lub siab lim hiam na. Nws tau them ces nws txhob txwm tuaj muab cov no hlawv kom sawv daws tau them ib yam nws thiab. No na neeg lub siab mas phem tshaj plaws tsoom phooj ywg. Kuv ces kuv tsis ua li lawm, zoo no ces kuv khawb taub hau heev kuv tsis ua, lwm tus kuv ua xwb. Tab tom hlawv cov tim no lawm. Thaj chaw no yog ib thaj chaw zoo mus yaj tshaj plaws tsoom phooj ywg. Nyob kiag ntawm qhov no ces zoo mus yaj tshaj plaws mus rau peb cov teb txiv tim no na tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj tshaj plaws. Lawv nqus xub zeb puag hauv no, tsheb cauv tsheb loj nqus xub zeb hauv no tsoom phooj ywg. Nqus xub zeb puag hauv no, nqus xub zeb puag hauv no ces lawv no, lawv no ces hnub lawv tuaj hlawv cov tim no lawm. Lawv tuaj hlawv cov tim no ces cov saum tiaj no kub zoo kawg. Tiaj no yog teb tshiab thiab. Yog no, lub zoo ces kub zoo kawg tsoom phooj ywg. Xyoo no xyov puas yuav tau txiv noj lawm tsoom phooj ywg lauj. Xyoo no ntuj los nag lig dhau heev ces txiv tsis hlav li lawm. Txiv tsis hlav ces tsis tawg paj li lawm tsoom phooj ywg. Tawg paj peb tsob nyuag ntsuab vog daj vog nram qab teb no xwb, cov pem luag no ces tsis tawg paj li, xyov puas yuav tau noj lawm tsoom phooj ywg lawm. Tom qab hais xyoo no, xyoo no ces yog tim niaj xyoo los tsav xyoo tsis paub li. Ces wb taug txoj kev no mus pla ua si ib chim mas los lawm tsoom phooj ywg na. Tuaj tau nas mam li mus tsom nej saib dua na. Taug txoj kev no mus na. Tsis pom qab hais li. Qhov no ne tus twg luaj thiab? No tsis hlab yeej luaj los? Tes no tod no yog. Nkawd tuaj hlawv nag hmo, nkawd tuaj hlawv nag hmo, nag hmo tsaus ntuj ne, kub kub, ua ntau num koj ne yog. Phooj ywg, ua xyoob no muaj ceem kawg xyoob dam tas yom. Tau tho no ntshe mus Nkaj Liam tho, mus pom mus Nkaj Liam tuaj nram teb no ne. Zoo lawm, mam sib ntsib dua lawm.